No. Moto ni sila tipan. Yung matatalim. Matatalim yan, oh. Yan ang matatalim. Matatalim nila. Yung matatalim nila. Matalim, oh. Matalim. At saka matalim. Nakakasugat. Sugat. Pero guys, hanggang ngayon, bebenta ko na upuan ko na green. Tsaka, tignan nyo, no? Pwede naman yung slide ng Mickey Mouse, bebenta ko na to kasi kikasuy naman to, Kikasuy na lang to. Sabihin nyo, kikasuy na lang to, Tsaka, kikasuy naman talaga to, Kaya bebenta ko na. At tsaka, ay iba naman to, Bibenta ko na kay Ivan yan. Mickey Mouse.